Munyabyumba arabijambije. Munyabyumba arabijambije. Munyabyumba arabijambije. Guseka mami. I'm laughing at mommy, okay? So, ntekereza ko iyi mashini yabikora iki. Ari ukuba barampfunyikiye. How are you? Hi guys, how are you doing? Say hi guys. I love you. I love you. Guys, nizeye ko mumeze neza, natwe twaramutse neza. Ubu rero ikintu tugiye gukora. Mwiza amaze gukora bagiye kuryama, sibyo? Saa sita amaze kuryama, agiye kuryama nako. Nanjye ngiye gukoresha imashini. Tugiye kureberana hamwe ukuntu bakoresha imashini ikora ji. Narayiguze ariko sindayikoresha, just ndashaka tubigeragezanye. Ndebe ko biraza kuza kungendekera neza bikampira, sibyo? Ubwo namwe murebe umwana w'ibyumba, muramureba mu gisiza hasi hirya. Mumurebe mu binyabazungu bikora amaji. Uri kwishaka mami. So guys, I love you. So guys, ngayo nguko rero. Ubundi se icyumweru cyanyu cyagenze gute? Weekend iri kubagendekera neza. You so beautiful. Kimwe cyanyu cyagenze neza. Nizere ko cyagenze neza. I love you. Nta bintu byinshi rero. Itambaro kanyikuro ntakica. Ibintu byinshi sibyo? Yakoreza izi nanasi sibyo? Yawe nanakora ji ya pome wenda. Reba. Nzishyira mu kintu y'ipome. Yakora ji nanasi na ji ya pome. Ndebe. Mashini ngiyi murayireba. Ngo niba ari omega, ngo niba ari icyuga ntimanga. Komera chérie. Pole chérie. Sanga ko. Ana ikintu cyose bagushyiremo igitabo cyo gusoma. Ako natwe wacubira aha. Bazungu ikintu cyose bakoze bashyiramo igitabo cyo gusoma kugira ngo umenye uko byinstall. Murebe. Kuno ngomba gukurikirana ibi bintu. All we need to do is adjust. I'll take all the thing.
You want to sit here with Ma? Okay. I will help you sit with Ma, okay? I love you. Do you know that? Yes, mommy. Yes, mommy. I know. Yes, your mommy. I know. Yes, your mommy. I know. Vai bindi ujya ku ruhande ndagukunda ndebera ku ruhande sibyo as you wanna be with mom, you just sit here, okay? Don't touch anything. Do not touch anything, okay? Mami nakoresha snacks z'injugu. I'm gonna give you something, okay? I love you, okay? Bon appétit. Kandi ntukabishe mami sibyo? Ndagukunda. Urakoze. Okay? You are beautiful. You are very beautiful. Mami agiye gukora jus. Mwana agiye gukora jus ariko n'ubwa mbere. Nzi uko mbigenza sibyo? Umfashe. Ufase mami. Okay? Shira hehese ko ndeba mbisenyaguye mbimaze mana yanjye. Kini kimashini. Bara. Ahangaha niho jus isohokera kuri aka kantu, ibyo ndabireba. Kano kana gatandukanya jus n'imyanda, sibyo? So, none se muri iki? Then
Guys, bino bintu ni danje. Barambwiye bati Eka kantu mbanze nkungaho hano. Noneho nashyiramo igikombe. Judge nini ntabwo yajya. Excuse me, my love. No, bakambwira. Gicumbi murahita hafi. Gicumbi hakaba kure. N'ubu rwose sindi kureba ibintu byose. Kindagishyira ha. Ese ndasya ryari ndasya iki? Metse mbereke shangiye kwiyaminisha. Yo gukora ko ndi kubitekereza ubwo n'ibitava byo birabireba. Sibyo? Ntabwo ari ngombwa inanasi umuntu agiye gusya ngo ayihata yinoze neza kubera yuko n'undi mashini biri buyiyungurure, sibyo? Noneho ako mbanze nkeneye kugura ikinini we. Sasa kifo fenomene nge ntari kuyi. Munyabyumba arabijambije. Munyabyumba arabijambije. Munyabyumba arabijambije. Guseka mami. I'm laughing at mommy, okay? So Ariko baba barampfunyikiye. Ako murebe ko nari nagashyizemo n'ukuri ku ruhande ariko mbega ngewe. Ako rurahure ni rurerure. Ndebe ikirahure kigufi. I love you. Thank you for supporting mommy. Mommy love you so much, okay? Mara akagerageza muri aka gakombe kawe mpite ngo habunywere. Sibyo mwana wawe? Ndabona ibintu bishobora gucamo. Ndabe nari ruzungu. Ndabari nk'ako kanya. Nana kindi kintu nzongera kugura cyaje. Hayi nka data.
Amasoko yaje ko ngiye kuyahombya njye babawe. Mba ibintu ni neza. Mommy made it, okay? Guys, imashini ikoze. Ariko ko bintu yuzuye. Ndari nkako kanya. Honey. Imashini hano ni ruzungu. Ariko I love you so much. You are very beautiful, okay? How was it? Good? Atuza tukuzani. Sibyo? Tukubanza kubisogongera. Nashaka mbere ngani nchiremo nyakabye nchiremo na pomme turebe byari. Nakora ko nzagura ikintu nazaba ari cyo cyiza. Ngiye nagiye Walmart since cyo njya kugura. Nzagura kuri Reba niyo mpamvu natekereje kuyigura. Ni ruzungu mwana wa. Gushe papa. I love you. Yes, thank you so much. You happy for mommy? You so proud of me? Yes? That's why you are my daughter. I love you. Okay? Nasi nkaba ndazirangije. Sibyo? Nkurikijeho pome. I love you. Nkurikijeho pome. Sibyo? C'est bon, Maïla, c'est bon. You want me to give you? You want to taste? Yes? Yes, mommy, you do? So can chile papa you ndaje. Chile daddy. Chile daddy you ndaje. Ndaje. Chile. Chile papa. You want to taste? Some more. Guys, mbabwire. Imashini ni ruzungu iri gukora ji isa neza. Iryo tutavangiye.
kindi ikora nta kintu na kimwe na yesitayeho uretse kongeraho kano kantu. Ntabwo kariho kano kantu. Nakongeyeho hano kaba kari ukwako. Ikindi kintu cyo kiri ukwacyo ni iki ngiki. Ariko urabona nicyo kujombamo hano gusa ugasunika. Mwakoze kubana nanjye, sibyo? Ubwo rero umva mwana wanjye ngiye kujya muha jus ziri naturel. Zimeze neza. Mwakoze kubana nanjye. Ibingibi ni ibideshe byo kujugunya bino. Ibi ni ibideshe byo kujugunya. Mwakoze kubana nanjye, sibyo? Ubu gahunda ni ukunywa amaji ari naturel gusa. Nta kongera kugura ibiji. Numva nishimye cyane. Guys, gahunda ni uguhanagura, sibyo? By'amaji turabisoje, sibyo? Gahunda ni uguhanagura, tukoza imashini tukayibika. Ubwo nyine ni ukunguka imashini tuyikoresha. Ushobora guseramo ibintu byari byo byose bibangama kubihera guha jus umwana yabyo umwana. Ariko kandi ni na nziza nk'abantu mu rugo aho kugira ngo mujye mugura amaji mwajya muyikoresha. Mwazagura nk'iyi ngiyi ugakora jus naturel ukajya uyikorera. Ni ibintu byiza cyane. Uburyo bwo kwifungura no kuzamura utuntu, ni ukegura utuntu ugasa nk'uwegura ukazamura. Ugahita turyama gutya. Ukura iki cyo hejuru ukacyoza. Naka kayunguruzo ngo nuko kose. Ariko gukangisha ngo muratire. Kandi nzagura inini. Sumvishiraje iryoshye. Kandi nta kintu kimwe kirimo. Ni iryoshye nk'uko inanasi yabiryoshye iri kwiga. Koza rero na kano kayunguruzo ngiye kukoza. Ibi bintu byose ni ukubyoza. N'iki ngiki dore kivaho. Wabikuraho kibuka uko wabikuyeho kugira ngo utarujya kubisubizaho wongere ubikore. Sinzi ikintu byigeze kumbaho. Tondeze byigeze kumbaho. Nafunguye tondeze ngiye kuyihanagura kuyozamo imbere. Sinazirikana uburyo kinyifunguye kuyifunga birananira. Kongera kuyisubiza uko yari imeze birananira. Ibipfuye ityo tugura indi nuko. Byatondeze hano muri uru rugo iyo ngiye ubuzima bwayo bwaburarangiye. Kwa kudakurikirana ngo akangakuye ahangaha. N'ubu ngubu kunguka imashini nyifunguye birasaba gufata mu mutwe ngo cyo wenda nabe nayo akagatabo ndacyagafite wenda. Ariko bisaba gufata mu mutwe ukavuga ngo nafunguye gutya mpereye kuri iki nkurikizaho iki ngiki guri. Sino wabyibagirwa. Ciao, ndabakunda cyane. Imana ibarinde muze mbahe kutujugu. Imana ibarinde baho umugisha mu mwakoze kubana nanjye no kunshyigikira. Ndabibona kandi ndabirekonesa, sibyo? I love you guys.